Jean Baudou, la gravo sul camì, primiero partito, torni, capitolo 9, sul camì dell'ostal. Montant la costa della Mulino, mi sono plaçat al pè del calfaire. L'autò arrapo come cale più se lanzo, can tornanesse sul planier. Lo calfaire tiro della pozza un paquet de cigarretos americanos, me'n pago uno. Te, l'amic, fumo. Io ciucchi dusament aquel tabac blond que ne coneixia pa lo gust e disi, maniero de parlar. Su de l'albunos aquelos. Voli jugar que ne fumaves pas sovent ai tal di lo teu estalac. Eri pas din cap d'estalac. Sui pas un presonier. Sos pas un presonier. Mas alaro sos un politic. No. Eri de l'esteu. Ah, un pau com los voluntaris. Un travagliaire. Sentissi chi con che me sarro, chi con che torneggio. L'amic, cridi, comprenes pas, sui pas un voluntari. E il sacco duccot de pallos cacciò sul button della corno e se immagazzà sull'omen. Oh, sì che compreni, has acciudat as voccios, ane. Io disi par respus. La cigarretto se scantino e la murdissi di crancura. Traversant la primalbo, continuant sulla barracco de fraise. Beses, tornò a començar el, aquel camí sul mà esquerro, meno aviau, a Bunocumbo. Io hi soi estat a Bunocumbo, al maquís. Nos baterrin din la costa, 7 camarados i fogueru tuats. Hai rivalat un pau per tot din Ruerghe, al molí de Clari, a la barracco de Biarruzzo, per tot nos hem batuts. E tu, dins aquel temps, què fasiós? Che vos, can partieren, sabian pas. Puis, creses qu'avem pas patit din los can, taben autres. No aves patit per res, cantes des nostres son morts, perquè tornesses, vautres, los que sabias pas. Din la vido, cal saber. Teniam papes alemans, bracò. Los que teniu pas pes bozzos, tuabu de bozzos. L'autò filo, avem pas solament lo ten de veire los ostal de la barracco de fraise, mas io langhissi de davalà. Curo serena malarrego el meu vilatge, a chi veleu de gu me reprocherà pa la vida de miserio que veni de menar. Tu ha de bozzos, mas così su venguts lo mund en França. Trobarem pas una plaça on autres los jovents que din las annados de borbotge de mescladís nos daisseren carretzar sus camins de lluent. Tu ha de bozzos, ma su pa de bèsties los bozzos. Las mamà lor se ploravo com las nostros, can de novelos negros veniau del front. Las juventos se rigiau al primi bifal de primo, los trolles pizzonels pesculiavo din l'aigo com los d'aisì e s'encanissavo per 3 o 4 bulos, como tutes avem fats. Mas pracò, daria los aran crancuts de Friedland beceren, e me sembla veire encara un amolonament d'homes magres morts, los uel d'ubers. Nautres entropels, gardat per la policia, esperaven davant d'aqueles uels, e non supo que veniau pas. Alemans, io voli creire, e creirai que ses los nostres fraires, voli creire que totes los miserables un sun nos comprendrem. Tu ha de bozzos, lo calfaire me parlo pas pus, lo camí gran s'estiro drets, lo camí de Napoleon, aquello cigarretto tussano che mordigli, me dono lo balleu.